segeh deh. Tunggu lu, Bang. Iko kain tajamua nyo padiang, se talatak di ateh piriang. Jaleh awak ka makan. Eh, abang ko nyinyia bana, eh. Danga Upiak abak batanyo nak. Apo tu, Bak, oi? Tolong katokan. Jawek luruih nan abak tanyo nak. Apo bana tu? Tolonglah tarangkan. Lah abak timbang, lah abak pikia, Upiak alah gadang, alah gadang kini. Gilo malala tiok hari, kanalah nasib nak si badan diri. Nasib apo nan ka dikana, Bak? Jaman ko kini alah barubah. Nan paralu kini panampilan, rambuik ko lucuah dikaritiangkan. Ondeh mandeh nak, rambuik sarancak itu karitiang diberikan oleh Allah, malah kau luruih-luruihan. Itu pitlu nak, pitih kalua tu. Eh, abak ko pilik, eh. Nan dicari tu pitlam. Apo tu, Bak? Pitih masuak ka dalam. Ha, tu ah. Eh, abak ko pitih ka pitih sajo pangananyo, eh. Baa ka indak deh, Piak. Hei, abak bansaik mandeh miskin, indak ko malu nak jo urang lain. Kok tahu urang parangai tu nak, payahlah abak mancari minantu. Manga minantu nan abak runtuahkan, ambo kan lai ado kenalan. Lah bajanji sahiduik samati, Bak, indak bapisah rasonyo lai. Oh, lah bapoleh-poleh kau yo, nak yo, lah bapacar-pacaran. Kawannyo, Bak. Abak dulu ndak pernah pacaran jo amak kau doh. Baa tu, Bak? Amak hanyo pandang pertama langsung cinta. Eh, amak tu salah caliak tu nah, yo. Danga Upiak segeh abak batanyo nak. Apo tu, Bak, oi? Cubolah katokan. Jaweklah luruih abak batanyo nak, jan babelok. Apo bana tu, Bak? Tolonglah tarangkan. Alah abak timbang, alah abak pikia, Upiak alah gadang nak, lah gadang badannyo kini. Gilo malala majan tiok hari, kanalah nasib nak si badan diri. Tahu juntuang. Nasib apo nan ka dikana, Bak? Jaman ko kini alah moderen. Nan paralu poleh-poleh, Nak. Samo kawan, Bak. Kawan nan di ma? Kawan dakek. Dakek mano? Dakek kamar, Bak. Apo? Sabalah, Bak, sabalah. Ondeh mandeh, lah kau tiru pulo parangai apak kau. Senek, Bak. Ondeh, tangga sarawa apak ko ma, Nak.